Kardom dam ilitum. Pirthe along ilitum kopi apotsi kachechok, kachepohong, kachehori do nangkoklo. Apotlo pulotangte lake political ajoine. Mate kedamtang Congress sorkar mate ASDC pen chenglok non lapen BJP sorkar, latum council along sitame kachari pon thekthedet ajoine lapen non alangtum arpu dodet aphi sitame alangtum rat along rat aphan kosonsi kasupport pon ma mate rat kapame ma, labangso lahai adoi ahoi longle pen chenglok lahai kacheraikom thekthedet ajoine si non ilitum sitame rat political leader atum sitame non ilitum kachepohong kachehori sitame lapuson angthek si non nangklangbom asonsi non manbomlo. Tangte lake kopi ajoine lapu tangte political ajoine si ilitum kachechok, kachepohong, kachehori non pu anta nanglebom asonsi angring nangklangbomlo. Tangte labangso aputhak alam ilitum chethan sinang, tangte video le pangcheng ponnang. Kedamtang ningkan 15 aphi pen non ningkan 2024 an nangletanglo. Bonsitame kedo kelak atum non pu anta dopet asonsi Karbi Anglong mate or West Karbi Anglong along sitame thek manlonglang. Bonsitame political leaders mate BJP non kacharibom alanglitum ke aserang hoi ke non pu an sitame ingni longbomlang. Lake kedo kelak atum ajoine si non pu an sitame non BJP sorkar ka-ruling bom sitame non pu an sitame aserang hoi ke ingni longbom asonsi nangtheklonglo. Bonsitame West Karbi Anglong mate Chinthong alongri ahavar ke non pu an sitame ahem arit barak thang mate rit thang asonsi chethek ponlonglang. Kalima don marli atum. Tangte non ningkan 2024 an nangle-et tanglo. Bonsitame kedo kelak atum nanglitum kejoi ke do-iklo ma don marli atum, lapen nanglitum kejoi ke avarsai sitame nanglitum long-iklo ma? Lapen nangli sopi sopo atum kethek kere kedo pen nangli sopi sopo atum kopine eson bak avarsai kelongdun dolo ma don marli atum? Neli ahin pen kamathadam ateng ke non pu an sitame kejoi ke avarsai ke kelongdun pu abang ke avepin lang. Nangli sopo nangli sopi sitame lapen Chinthong ahavar sitame keplang kephi sitame non pu anta ketheklong ke ave. Lahenlo ma ilitum BJP sorkar aphan kepahai mate kedamtang Congress sorkar aphan kepahai, ASDC sorkar aphan kepahai, ili rat atum ke kethe keding aphansi choningridunpo, pehaidunpo. Tangte alanglitum kopilo council along ajakong kehanji apower ave ma, mate kedo kelak atum aphan kerapji apower ave ma? Lahenlo don marli atum, ha ningkan 15 aphi pen non ningkan 2024 an nangle-et sitame ili Karbi atum aphan ke keplang kephi sitame kethekdam longpo abang ke non pu an sitame avepin lang. Bonsitame sorkar ka-ruling lake BJP sorkar ruling sitame ningkan 3 ta kepleng thulo. Lapen kedamtang Congress sorkar ahut sitame penang an ke ningkan 10 ne ningkan 15 ne ke halabangso sitame penang an ruling lo, ASDC ahut ta lapuson lo. Bonsitame ili Karbi atum aphan abang ke kachelangdam pu abang ke ave. Lake kopi pulo pulotangte lake political leaders atum ma sitame keklem kedam kechokchedet council along pen kopi kosonson keklem kedam tong lapuson rat aphan keklem kedam pi abang aning kehanghedet lo. Pulotangte lake kechokche ke political leaders atum lo. Lasi non pu an sitame ilitum sitame adoi ahoi longle phelang alam sitame alam pi sitame kaike sitame dover lo non pu anta. Tangte ilitum alo kejokdun anam ke lapu anchot lo ma. Lapusi dambom le dambompo kaike sitame. Nelitum lake nanglitum aphan vote nangkepi lake nangli hem nangli rit chepaplang aphan nelitum vote nangkepi kamandi. Chelang seroi nangpo. Public aphan nanglitum lang-iktha. Jongsi nanglitum jongsi public atum aphan jongsi aning pangsam pulotangte nangli arleng kethe atum aphan sitame, kethe keding atum aphan sitame komatsi nangkasorsapo. Nangkasorsa abangsi avepo nanglitum. Hirjume si nangkehangpidunji abang pusi ke-ongpo. Lapen political ajoine non ningkan 2024 an nangletanglo. Lapen hai kesung asonsi ingdangbom asonsi thekdamlo. Thekdamlong alam abang ke non sitame PGR, VGR alongle along alam sitame eviction nangpo pu mantu sitame hangjo. Tangte lata political ajoine mate hai atum kesungdun kalilo ma? PGR VGR along le long alam penang kesung atum sitame do asonsi thekpon longlo. Karbi atum sitame, inut banghini sitame, areng hu sitame, labangso alongle alam ke alam pen areng sitame sonanglo. Tangte Council kachari atum kopi pulo? Alanglitum adoi hoi chelang-ik-thedetlo ma? Lapuson non pu-an sitame Karbi akhei atum kesung angthek nangle rok ke. Nelitum public atum ke ajat ta chinine. Apor nanglelote vote nangpipo, nangpehaipo. Kalima donmarli atum, bonsitame nelitum akemang lake Article 244A labangke nangvanpi vek nangji. Bonsitame nelitum kedukdet kelakdet atum ke kechelongle kejunlongle ehem erit lahai do nangpo, lahenlo nelitum akemang ke. Nanglitum akethe keding atum aphan longle phelang chojornoi pule nelitum vote nangkepi kali, nangli hem nangli rit building RCC chikimo pu aphan le nelitum vote nangkepi kali. Khei mera pen ni, kesung pen jok ra pen ni aphansi nelitum sitame, Karbi do-an Arleng atum sitame nanglitum aphan vote nangkepi. Bonsitame Council along nanglitum kachari thekthedet apot khei kesung non pu-an sitame ingdang bom asonsi nangtheklong. Tangte lake khei kesung kalilo ma donmarli atum? Tangte akethe keding atum alongle cheraikom kelo ma? Mate keduk kelak atum tong alongle phelang cheraikom nangji pu he? Donmarli atum, lake political ajoine kalima, ilitum non BJP sorkar ka-ruling goi atum kachelang thekthe ajoine kalima donmarli atum? Kachechok, kachobohong, kachohuri nang kaike he. Karbi atum areng ahu kesonang apotlo donmarli atum. Akethe keding kedo atum he kopilo Council along kachari thekthedet ke? Karbi Anglong amonit atum aphan kopi pulo pasung arit ke? Khei kapacharvo mate longle phelang kapachithi, kapacharvo, kapachetheng, lahai ke nanglitum akethe keding atumsi chelangdun nangpo. Api jongsi avete asomar atum konatsi kerengji mati donmarli atum, lapen akethe keding atum sitame nanglitum chematha rinti tha. Lalo donmarli atum, political ajoine pen kachobohong nang, kachohuri nang kaike, ilitum khei kesung non pu-an sitame nangdang bom asonsi thekpon longlo. Tangte pini avideo abangke lapu-ansi pajutpon kokpo.